Tuni ka phone na, kipuna na, jouse na mo chang na nai na salam pi bole. Taona hi anu pen na man diu hin, program mo jouse na chi na sa chi na sa pen. Pathen koma kipa seina, Pathen thangvahna to, na to. Taona, na man sa pen. Imalam jousea kipah thulom jing uvin. Janhi neilouvin. Ajeh chu nangho hiche vannoi mi nahi tapouve. Vannite nahi tah jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu vannite chun Pakai vahchoina le Pakai kipana ding bou abol jiuve. Nangho jong Pathen nahi tah jeh uvin, adei banga chom nahi tah jeh uvin, ama dei banga chom le ama thangvah in choi-at jing uvin. Hiche chu nangho dinga hatchungnung Pathen in alungtup pen le alunggel pen chu ahi. Ama dei banga nachon uva, ama lungheina a pen le alunggel pen chu ahi. Vanmite ama lungdei bou abol bang uvin, nangho jong ama lungdei bou bol uvin. Atu hi eisimdoh na ho, Pakai kum chu eisimdoh na ho, ivan a he kita hen. Kipa china vai mo. Kipa mong mong ina. Jan hi, thuphon Pathen Lhagao in phat jong na in no chun ilunghem uvin. Mi jan khat jong lhadai um e tiuvin, jan khat in Pathen Lhagao amatah in houpi uvin. Kakipah mong mong in kipana hin hi akang thei pon. Ima jong kakipah mong mong in. Pathen in eikailut dan ati dan in. Iti chanpi jong eilou pouvin. Phat jong khat bou na. Eihoupi lou uva. Tua hi, midang kahin sol talou ding, keima in nadalhah pouvin, keima mong mong in kahoupi jing ding ahi, ahi. Na eingailu Hatchungnung Pathen thangvah ching um thei poi, tuni jong kipa thu, Pathen thangvahna, ana seiu in ama koma kipa thu na uvin, chule, kipana, ama Pakai, nei vahchoi u, kipana pen, Pakai vahchoi la, lungthim tah in isah diu. Ahin, tunia taona ilamkai diu chu, Pastor Thanglian Mong in, Banglamai jat, nitin a kadam e kati khompi jing insung mite ho, tuni le kapolam uva changval a che ding atiuvin, amun jong frontline, nin man di, kom tah in damsel a lou ho, jo ahi a, damsel a lou ho ahi a, banglamai tina muna, kapan kit peh na dingin nataona kangaicha e, keima nungah Lalam, ati. Amani sia taona khat in, tuni changval a kache ding, damsel a lou ho ahi a, Jani nikho a, anupa langa, banglamai jat nikho ho, simdoh man lou, tua hi simdoh thei, ahe thei siu te. Jesu Christa. Nu Zezia nao nei ding, kanei kha theina dingin, insung mite nei tau. Nu Zezia nao nei ding, abana hi, Golhang Letpungam, tia, atheina dinga taona, taona, ina man nei pu chu Pathen jal in, athei hun in, medical jong akai din, abana BTech exam alolhinna, anei theina dia taona kaisa, ati. Kachapa promotion kipana maicham, Nu Hoikhoma, Khongsai. Kipana maicham, achapa, ipi promotion haba, ipi jong kipana ding na. Abana hi, taona ngaicha, Lamkhoneng Haokip, Pi Kongkhai Village. Anatna, athabui, agilpi, anaobu, agal, chule amit, hiche ni, hoilou. Doctor in, jandam jong lou ding hijongle, Pathen mite hon, taopeh leu, taopeh le, ati a, JMFDI na, taona mang hon, taopeh leu, khandam tei ding, tia, kinepna lentah neiya, ajipa keiman, maicham jani, hi maicham a kahin nei hi, kakipah e, Upa Jangkhoson Haokip, Pi Kongkhai, dam jong lou ding, a um hijongle, Pathen mite hon, nei taopeh leu chun kadam ding ahi in, tahsan a hung jui a la tong si Pathen ahi e, taona na. Abana hi, kangailut insung mite ho, jingkah pha, salam, Jesu Christa min in, jing nikho le exam college a kapat diu ahitan, exam a jao ding jouse, lolhinna kanei theina diuvin, hepa koma nei taove, amen. Abana hi, Lamthenkim, Gamchoma, Apang, Pa Thangchakai, Moreh a pat a hung kipat toh, damsel a, hilam hung tun theina dinga taona ngaicha. Jesus. Hallelujah. That's in the name of Jesus. Nungneilam operation kibol, adam theng theina ding. Na sudam na Jesu. soh koma chi a, chi a, tuni din, hung kile ding tai, damsel a hung lhun ding na ta, in, ama ding jong ta na, in, chule ei pa ni mana, i ha ni pu di pu la ko, i pa ni se, i kai ta ko jouse jong Pakai koma, ana pu ni tin, cha ni la pu ni tin, i pa pu se jong na nei tin, ta ngai ta ni pu ko jouse to, ana tao ni tin, tao sai na su, Pastor Namsa, ama ta. Okay, pipi ya, pipi ya, pipi ya, pipi handshake, pipi. Amen. Amen. Nataona aman amen ana ti doh. Chibai. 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 No, no, no. Kila chang khat beh kipe lou te. Kum 8 na lhinna. Kum 8 na lhinna. Kum 8 na lhinna. Hallelujah, lungset thim, ka Pa Pathen mi lungset thim, ka jani dam nei pe in. Nangma jani na jong Pakai chate, na houpi in, ka diuva pha le thilpha le, kan ko ka ta thei diu le. Ngailutna ka nei thei diu thil jouse ka diuva thilpha jouse le jouse thei. Keima ho jouse a ding jong. Lalna le phatchomna ka nei thei diu jong, nangma nei thei diu. Tuni jong mi jan hung kalson ding, ka mo bin Pakai nangma lungset panpi le ka jong sa, ki mun kom pa tu kan sei hi. Ahung kalson thei lou, lou bol jeh a, chom chom a lou bol a kalson hi, gal kul lai a. Gal chang na nei chang na hian nang Pakai, lou bol ho jouse jong. Damsel a jong ba, boi le hel a Pakai hung thei diuvin, nangman kikopi in dam. Namaisam hung jon thei kit ding, nama hung jon ding jong ka taopi kit in ahi. Tuni hin hin Pakai, kimanchah ding, hin thusei le sa ding nangman nangman na bai hung tan sei ding ho. Ka boncha kei hin ka lhagao in umpi, umpi ding jong ka taopi in ahi. Chule Pakai te, damlou maicham hung pu ho jouse hin mangchin in sei jou pou king kate. Anan jouse nangman nahe in, angaichat jouse lungthim le damna pia a, nangman kikopi a maicham ho jouse, nangman mangcha in, damlou ten jong damna, hatlou ten jong hatna, hospital nao nei ding te ho jouse a, nei te diuvin. Ka taonau jouse neisan peh ding, kipa thusei um hat jong Nazareth Jesu Christa min a ka tao ahi. Abana chal utin, tua hin lasah ni toh Bible sim khat na kou utin, amasapen in nungah Jenghoi, ama hin Pathen vahchoi la hin sah ding, ama hin sah jou le Bible sim ding in Nu Tinneichom na kou utin, ama kichai ding le, Gohan Deacon ZNFDI, ama ho chen chu ana ding in ana kou ute, amasapen in Nu ka choi phei di ta o. Hung dan lang, ama na Nu Tinneichom, ban le Gohan Deacon, ho chen chu ka ding in, la sa ding hon jong te ko, su ko sa ni ko, su ko no, na, pi sa ni ka. Tuni taona item la ding hi Pastor Thangneo hin, ana ngaisuh kei ute o. Bible chang simdoh thei dinga eikoi Pa Pathen thangvahna kahin pe in, jan hi a, hepa ni houpina o, Psalm number 24 chu hin sim inge kati. Athupi chun loupina lengpa, chang 1 apat chang 10 chan, David dabol. Chang 1, leiset le asunga um thil adimsetna kikoi hi Pakai a ahin, vannoi pumpi le asunga cheng jouse aboncha Pakai a ahiuve. Chang 2, ajeh chu Pakai in leiset hi twikhanglen chunga atundoh a, noilam twipi chunga alui a aphudat ahi. Chang 3, Pakai lhangphum a kaldoh thei ding koi hi a, Pakai muntheng phunga ding thei ding koi ham. Chang 4, hitobang mi hi ding chu akhut a thilse bol khalou, alungthim theng, thil dihlou bol louva, ahinkho lhumkei a kihahsel lou mi, jou le nal thujing sei louva, jouva kihahsel lou mi hi ding ahi. Chang 5, hitobang mi hin Pakai a kona phattheina akimu ding. Ahuhhingpa Pathen henga themchanna akimu ding ahi. Chang 6, Pakai holjingte chu akhang uva chuti chu ahin, Jacob Pathen maive jingte chu chuti chu ahiuve. Chang 7, vo kelkot phung jouse kikhang sang un, vo khanglui a kisemsa kotpi phung jouse kikhang sang uvin, loupina lengpa ahung lut theina dingin. Chang 8, koi ham hiche loupina lengpa chu? Pakai thanei tah le hang tah, galmuna thanei pen Pakai ahi. Chang 9, vo kelkot phung jouse kikhang sang un, vo khanglui a kisemsa kotpi phung jouse kikhang sang uvin, loupina lengpa ahung lut theina dingin. Chang 10, hiche loupina lengpa chu koi ham? Pakai thanei pen Pakai, ama hi loupina lengpa ahi. Pathen thu isimnau thunei pan chan cheh a ding phatthei boh pi tau. Kipa ume, Pathen vahchoi la ngaitah a hin sahpi ho hin, Bible lungchim in seipeh nu hin, achung cheh uva kipa thu isei uvin. Amaho jal in Pathen ithangvah uve. Bible lungchim in seinu chu kipa ume, janhia thuphona Bible chu lungchim a hin seidoh kit chu, kinunggel doh kit chu na. Hiti tobang ho hin Bible lungchim sei ho jong hin hichea, eikipe ho hi, inunggel doh kit theina diuvin hichu hi lungchim in sei jiji le, deisah nau iga sei u ahi. Kipa ume. Lasa ding hi atam mama jingin, ko inei uvin, apon in lha leu hen, taona item la tipa hi phat chang lou mai thei na. Hijeh chun themkhat hin ve to utin, jinga di to hong khan utin, tunia kan kou kou ho chu ka kou hin tin, ka kou lou ho, janhia chang lou ho, tunia sa di jong um kit in. Hijeh chun, i tou muna hi mi vaihom i vet le, hiche khu hi khuti le, khati le, kitin i dindoh phat le, i vaihom phat le, i gel tobang ji lou ahin. Chujeh a chu, nangho dei banga, kahin kou kha lou, ka vaihom lou na hung mai thei hijongle, kihet thei mute, Pakai minin, lasa nom ho jouse hi sah sah nom uvin ahivanga chu, phat kahin vet ding, agei behseh dinga la bona kahin kou lou ding e, ti chu Pakai mina, na kihetsah masat u hinte. Tuhin, Pakai vahchoi la na ngai jom u hitin. Ni hin kou ing kate. Nungah Momoi toh Pa Thongli, ama ni hung kijom ding ahi. Nungah Momoi chu janhia pat a chu lasa phat a thum a chang lou ti jeh in, Nungah Momoi kou masa utin, aban teng le Pa Thongli in hin jom ding ahi e. Hello, hello. Amasapen in, tu jingkah phat pha eipeu Pathen thangvah u hitin. Ka kholang uva kache le, lai kong kikhop lou le, sot tham in kaja a che. Jongle Pathen thangvahna dingin leiset khang hi thilha chun sang. Hallelujah. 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 Pakai aphat. Phat jouse. Pathen vahchoina dingin, Jingvangpa le Sunlai nisa sangin avahchoi. Sa to de. Kipa ume, Pathen vahchoila, ngaitah tah in sahpi teni, nungah Momoi, Pa Thonglen chunga kipa thu seiyin, amani jal in Pathen i thangvah uve. Nungah Momoi chu, a o chu, upi asin ngai isah thim le kilom in jo le. La jong an sah sah nom mai thei na. Address a bol thim in. Apha e. Phone number in la na ti e, chu chu na kita ko na. Apha e, Pakai phatna la ho. Ijah ji jiu hi. Pa Thonglen la sah ho jong hi, hilai muna, he Pu PS in Pathen thangvahna la hi ji hin. Ahung jouse ho i het teitei na diuvin niseh hin na. Khat khat sa ji le, i deisah uve na. I deisah na la ko dong hen lang. Henge phat chomkhat, phat themkhat i nei nalai uvin, che, chutah chun la ni, ana kou kit u te. Nungah Hinghoi toh Pa Nehthang, amani chan hi tunia dinga la sa dinga i kou diu. Kahin kou lou sese chu, jing le la sa diu hi ti chu kahin seidoh nom hen lang. Tu hi Nungah Hinghoi hung doh in lang, abana Pa Nehthang, kigosan thum in lang, phat sumang louvin, chilanga. Nungah Hinghoi um am, um na. Mani phat na peu te. La sa dinga kigong min hi pilut lou hi, kigong sa na kom la, iti phat hi jong le, dingdoh le thei ding in na. Phat sumang lou ding in kiti mu te. Pathen vahchoila, vangbohna sim jou lou ti la chun sa ni. Tuni nikho Pathen vahchoila kansah lungmong chai le, setlei a lungmonna bukim lou, Pakai Christa tailou chu ti kansah lungmong e. sahpi teni chunga kipa thu isei uvin. Tua hi taona lang nalut tau hitin, taona item eila pe diu Pastor Thangneo ahin. Ama hi jan lhah chun kipa um tah chu, Pathen a konin thilpeh achangin. Ama hi ipi tia hiche chu chang thei ham ti hi helou tamtah i um diu jeh chun themkhat kahin seidoh nomin. Ama hi ningkum date May 27 nia pat a chu Pathen in thupeh anei a, hilai muna hi lhagao mei cho dinga. Jingkah sea goju henlang, daikai henlang, itobang thu um jongle. Jingkah sea hilai hi ama hin lhagao mei ana cho ji. Sun a eiho kikhop jiu ahin. Lhadai lou hela jan pung 2 pung 3 in imu henlang hijongle jingkah chu ache teitei. Go itobang in ju jongle che teitei. Hiche jeh a chu ken ama Pathen thupeh kitah tah ana jui jeh a jan lhah chu Pathen in thilpeh achang in ama ana kihe le tin eihon hepouvin na. Hiche chu tunia hi ama jong hin phondoh ding, ahin seidoh ding, ikinepna phondoh hi henlang. Henge Pathen phattheiboh chang pumin ama ikipapi nau jong hin tin ama hung dindoh na ding ibonchauvin kipa vetsahna in khut na bepeh ute. Mi lungtheng ho nunnom ahi. Ijeh inem itile Pathen amu diu ahi. Hallelujah. Inam sung uva Pathen lhacha lah a lungtheng pen. Oya pi chim lam, i mong mong neilou. Inam sung uva nam lamkai lungtheng pen Pu PS. Sei ding seilou ding, hekhop lou ding va lungtheng. Ya chu, alungtheng han lai ta he pan adei. Kangpokpi langa gollhang David in Pathen koma taona chu, Pakai, kalungsung hi neisuhtheng peh jing in tin lungthengna dingin ataovin. Hia tu chunga hi Pathen in adungin, avaiyin, achihna in, ahaosatna in, aboltheina in, achonphatna in, ana lheng tale, thingnoi ho mong mong iti lhen ding ham? Tilou ham na. Iti lekha simlou cha lhen ding ham na. Iti eitobang ang si lhen ding ham? Houbung neocha seikham lou, koima hetpi lou. Hitobanga Pathen tu chunga lungsung vepa in, lungsunga lhen kha jeh a tunia Pathen ngailut imo chan u hi. Avel in pau Pathen thangvahna ipeuvin. Jan lha kun chun, jan lha kun keiong pusin um bol le, kati a cha dan jengin, ka kilhang thei hih in, tuni chu la kisa hon chu ngai ai le, ngui a, ngui thei ngan ahi. Vakhun nou ti bangin, ngui hiu hiu in tuni in. Nidang Thangneo toh bang lou hi la hi. Anem hi va. Am lal kit kit a kahung pao ding ahi. Hichun kingai thiam u tin. Hichun, Jesu pum pum a kipat diu ham tia ipu in, nuijat nan pat nai le, lungtheng sel nan pat nai le, hung kijom kit mai tai. Pang kasa in, thuphon. Thumakai tabang kasei kate. Pathen in nikum December 25 a konin chun, chomkhat kavetlhah dingu, kavil lou dingu, natahsan nau kavetlhah ding ahi. February 6, ni 42 lhin jouvin, chomkhat ati chu, eiho dinga ni 42 hi chu. Pakai in, ani 42 lhinna in, eivil tauve. Hallelujah. October tarik 5 in thuphon aumin, hichea chun Pathen Lhagao in asunu tauvin ahile, nampi uvin. Hichea chun, chomkhat keima o najah talou diu ahi, kavantil ho kahin solpeh ding nahiuve. Chomkhat vang hi keima kavil talou ding, ka o najah talou diu ahi. October 5 a konin sim leu chun, jan nikho chu ni 40 lhin akitup chet kit ahi. Hallelujah. Hepa in thu ahin pu tan, Gabriel Vanthel in thu ahin pu a chu, Evangelist pu le inneipu in a receive ahi. Hichea chun, Lhagao Theng ama tah eivil dingu chu, amani koma thuguh chu ahin. Koima seipi hih uvin, phongdoh hih uvin ti ahi. Hepan surprise eibol got ahi chu. Ahile, hiche chu, inu evangelist nu hi lungtheng in. Ei jong hi Pathen jal a lungtheng cheh chu kihi a chu. Aman jong ei ngailu diu diu tai. Ni masa lai, masa lai toh bang talou in na. Thuguh ho ei hile. Pathen Lhagao ma te nei hil diu ahi ti hi kaja pat a kalungthim a kakipah e. Nangho hetlou chu hia kakigel chu. Hia khat le ni ho koma kihon kasei son kit e te. Source koma hi kipah tah a kasei. Jan jong chu Pu PS koma chun thuphon kon chu kasei. Mipi la phondoh lou ding ti thu hin na. Thuguh chu khat le ni koma kisei ji mong ahi. Ahile jan hin Pakai jin avantil ho kama ngailut thu hi Pakai anom poi, aboi in abu thu seiyin, atheng in atheng thu seiyin, ngailut pa in ama kamsang mong mong a, ngailut thu ijat tah ding Pakai in eipanpi tauve. Hallelujah. Hichu jan hi thuphon bul hung kipat dan ahin, ahia chu kei jong chun surprise Pathen in alhagao theng a eivil diu pa chu. Vantil jan hi a, Gabriel vantil thuphon hi ding ahi tia hung seise khut tam ta ding tin hung sei tai. Gabriel vantil thuphon ngai a hung kahi, seise. Kipa um e. Mi jouse chun Gabriel vantil thuphon dia kigel soh kei hin na. Thuguh he ho bou chun. Ilungsunga chu Pakai kon thuphon ni chu kigopna kinei hi, ahile, ahung che na hile, miho surprise, khat le ni ho koma chu kasei ahi. Tu chu thuphon na ngai kha lou vai na kisih diu ahi. Ajeh chu thuguh khat um e, tia thum chu kisei doh lou. Ahile, ginchat pha lou hel in, ningkum June lha chu hin, June tarik 6, 7 chu hin. Pu German toh atum be in, Evangelist Pu in phone in bol lhon in, ama ana hung masa in, kum 3 don ahin, kei jong kaga lhung, Evangelist Pu in, inam sung uva hi, midang mong mong kou lou, tunia atum be nangni mong mong nan kou lhon e. Hiche nikho a pat a chu, tuni chan, jani chan a chu Pakai o mong mong hi, atum a kaja kha lou chu, ja kha talou. Ahile, ka inneipi hin, ahile thuphon in thilpeh chang cheh la, Pu PS la, pha sin a min pha in. Ahile, Doctor Hegin la, phatseina, lekha um kit ta. Ahile, Pu German la, Pakai vantil gilou ho a kona venbitna chan ho le, asam jong khat jong tong kha lou vang a, attack amu a, Pathen ahuhna thu ho, avenbitna thu ho chu ija kit tauve. Eitia nang namin pha lou tam anti le. Chu, kagel ji le, di jong kan sa tho na. Ahivanga chu, kei chunga min asei ding chan sei jou ta chu, ipi sei be ding um am. Khatpa gal lang ahin, khatpa le khat lang ipi lang ahin, ei chu ichia kitao hi chu chai jing. Koi toh kinah phat jong umlou, gal kap phat jong umlou. Koi jong a kona attack jong um deh lou na. Ei a dinga chu imacha umlou ding mong ahi, kati. Ahile jan hin midang ho, Pu PS ho, George ho surprise kabol lai le, thuguh kahi lai le, kaginchat pha louvin Pakai. Jan hin, taona a dinga, kalhan, kalhansapa tin Pakai in min pha, Pathen kathangvah e. Kaginchat lou lai tah na. Kigin lou pat tah a, khel lam, khel lam pia Pathen min pha hung kichan chu. Atum be in kei jong kakisuhat kit. Jan chu Hepa kakipah e. Kaji kasa sanga nang kangailut vetsahna tujan, nang koma kageh ding kati. Tujan chu kachangseh lai ahi. Pakai kiphonna. Inneinu lom lom la, kipi ding chu kingai ding a. Kalou ding. Baba kati kit le, aman, hung in kikhom te tilou jeh a chu na, kiphat lom um kit. Kalungdong mana chu Pu Thangse kicho. Pa in kikhom te kati le, ama lou langa na kidoh kit. Achu pa chu kachang leu leu va na na in pung khat makhai pung ni la chu kei mu na na in. Chang khat mi kasim le. Ahi chu kahung khang pei kit in pung 3 vel. Kathoudoh in khovah tah a taona kanei. Ahi chu. evangelist nu hi ana mu lou dan chu. Tin ka hung kichibai pa le jingkah na taona chu dan chu an ti kit. Chuchu na nei mu nai lou ka ti. Ka lung adong. Ama imu lou tabang phat dan ahi. Jan hi thuphon chomlam in hin la chom ta ding ka tin, jan hi a. Pakai in vantil ho kama hita louva, ama kam mong mong a, tu kalse, tu nunung a hung lhung ding ahi, ama kam mong mong a, achate eihoupi ding u hi, kichen tah in eiphondoh pi tan, Pathen thangvah uve. Report tabang in, in sei jing ka tin, i ngailhah pau na. Ahile Pakaiyin, tunia kipat a hi, keima dan ka vil a, ka umpi u toh kilhon a, ka houpi u toh kilhon a, thil gimnei ho mong mong hi, na jah talou diu ahi. Hallelujah. Adeh in atahsan ho mong mong in tuni chan geiya na chunga ka kitik nau dungjuiya, atahsan ho chunga thil gimnei, thina manna lungkha poi ahi. Hallelujah. Tuni in alhadai jong imu uvin, ilhadai jiuvin na. Nangho lhadai jeh le lhadai lou jeh a, vil a vil lou ding kei poi, keiman ka ngailutna a ka vil thotho ding ahi kati. Hallelujah. Koiman alham thei poi. Chule Pakai in akitikna phon lou ding dan eimusah uvin, akitikna ho mong mong, tuni chan geiyin ka kitikna ho ipi thon kha, athon kha poi, thon jong thon lou ding ahi ti pi. Ahile Pakai in thabeh hung sei le, lhagao ma ngailutna thu eihil uvin, na lhagao u khat aman sangin, vannoi leiset pumpi ka thilsem jouse, ni le lha ahsi ho, mang le kati joi, ka phal joi ati. Hallelujah. Ajeh chu, amang thei dinga leiset asem ahin, amang thei lou lhagao, ama a kona hinna eipeh u lhagao vang chu Pakai, amang lou ding ahi Jesu hepa, hiche lhagao chu a-it nei. Hallelujah. Lhagao mantam dan eiseipeh kit uvin, chule tahsa Israel, lhagao Israel a, hitian kikah Pakai differences, akikhehna ho Pakai kichen tah in jan hi jong eihil kit uvin. Tahsa a um ho chu ka lhen ahin, nangho vang, nangho hi lhagao a ka lhen Israel ka chate nahi uve ati uve. Hallelujah. Tahsa ka lhen toh kilhon a tahsa ka vil ahi uve. Hallelujah. Tahsa ka vil ho chun lhagao chu sohcha lou thei ahi. Na. Ahinla nangho vang, na nam pumpi a na lhagao kidalha lou ding, dalha a um ding chu keiman ka phal pon, hijeh chun tuni in lhagao a ka vil nahi uve. Hallelujah. Thupi mong mong. Hoi jo chu loupi jo ma ti ji. Tahsa Israel toh lhagao Israel chu hoi jo chu loupi jo em, nahon gel uve. Ajeh chu tahsa lam Israel hon jong gal anei un. Lhagao lam Israel nangho ka nam lhon gal nanei uve. Gal jong ka jopi cheh ding u. Ahinla amaho in ka o ja pouve, nanghon vang ka o na ja uve. Hallelujah. Eiki hina lai tah chu na. Si je chu tah chu. Jingkhai a ipi suh tham ti heta lou um hon na. Eihon ihe thei. Hichu lhagao Israel tu chu ihamphat nau hi. In Pakai in avel in kiphonna thei tahsa. Keima kamsang na jah theina ding uva, keima a kona ka thu ho na het theina ding uva. Manchah thei, lhacha, ka mijah tahsa, ka lhacha teni na nei jiuvin. Na hampha uve, hallelujah. Na hamphat nau Pakai in avel in eigel doh sah uvin, ajeh chu tunia o ijah pau, kamsang ijah pau hi, leinoi a kon ahipoi. Vanchung sangpen a, laltouna chungnung pen a, hiche van mun a kona chu, o hung gingdoh ahi ti. Hallelujah. Aneo lou dan dan chu, alit dan loupi dan dan chu. Hia van miten jong na ngah la louvin na kipapi. Ajeh chu, van miten jong, keima vahchoi khom ding hi, nangho toh keima nei vahchoi khom ding hi, anga la lou ahi. Hallelujah. Hiche thanpi hi. In Pakai in, tuni in, eiho ichonphat jiu hilou, nahaosat jiu jong ahipoi, kalung natoh jiu jong ahipoi, tunia thildang mong mong, thildang mong ahipoi, thildang jeh ahipoi, thildang ahipoi. Ngailutna a bou a kavil nahi pen. Hallelujah. Loupi mong mong in ngailut ahi jeh chun ngailut thu jan hin iha sei tampi pen kit uvin. Ngailut thu jeng asei uvin, ahinla tunia hitobang ngailut kouna aw chu, sanglou aw chu, o he ata hi ve ati nahi. Ahamse tauve. Ahin tuni hin Pakai in, nalungsunga um chu ipi ham, vantil kilou ho mu nom teng ule, tunia nalungsung uva chun kihotna, kitha kimatna, kidouna, hicheho chu hung potdoh jin. Lungsunga ngailutna chu um teng le vang, hiche ngailutna a chun kami Israel te hon jong achihna uva eina hol jeh uvin chun, alung uva vantil kilou ho mun ana ot tah jeh uvin chun, ahethem tapouvin, keima tah jong pilou in ana pang tauve ati. Ahin Pakaiyin tunia tahsa chihna ho hilouva, danthu vang hilouva, tunia ngailutna vanga eivil u kicheh tah in eihin kit. Hallelujah. Pathen thangvah kit uve. Hia hiche tahsa hi ima ahilou dan jan eisei kit uvin, leivui hibouve. Amang thei leivui a kasem. Hi amang ding ahi, tahsa le thisan hin Pathen gam, van gam chu alo poi. Amang thei thil chu mang ding ahi, amang thei a kon ahi jin ati. Ahin kei a kona kapeh hinna, lhagao vang chu amang theilouva kasem, amang theilouva kon ahi jeh chun, hiche lhagao vang hi tonsot a mang lou ding ahi ati. Hallelujah. Ajeh chu, khonga pan, akhonga patna, eimut lan kah in, melmapa hungin, muchi phalou hung theh. Hia nanam sung uva hiche muchi phalou, muchi phalou, thujou, thuhil dihlou, tahsan dihlou. Hiche nanei ho jousen keima, hiche lou chu alhou theng ding, akaldoh dinga, keima, tunia hung kahi ati hi. Hallelujah. Hiche dinga chu ka on asah ve. Ajeh chu, hiche thuhil lhem ahilouleh, hiche chang lhem lah a chu keima changtah sosah dinga nangho, ka o ja ho hi changtah nahi tauve ti. Hallelujah. Ipi mong mong in. Hia Pakaiyin, lhagao ho luhkhom ding le lhagao ho holkhom dinga keima hung kahi, kei dingin naneo pouve. Hallelujah. Hepan ineo lou dan thu eiseipeh uvin, ajeh chu inam u hi milim ho, milim ho ina ho hoi tai. Hia chu chang lhem ngana hi, alhem ngana in kipui hoi tan, hia Pakai hiche tahsa chonna dan ho a kona chu, Hepa in tahsa lungngaichatna ho a kona, hiche ho a kona chu, Hepa in tunia eikou chom uva, eikou doh uva, ama lhagao ahi banga lhagao, ama ngailut ahi banga ngailut, ama thutah ahi banga chu, lhagao khat na, ngailutna a, thutah a ikikan khom ding chu, Hepa lunglam ahi. Hiche kan jan hi in, eiphondoh peh uvin, ahin, kipah um tah khat chu, tuchung camp a hung ho, deh deh, nao a, isopi ho, tibukim lou ho hi, ahampha tauve. Hallelujah. Jan hi thuphon chu amun tah na adoh uvin, Kangpokpi, Saikul, Moreh, Parli, Senapati langa kona hung ho, isopi ho. Jan hi thuphon chu live a, online hilouvin, amun mong mong a na, akiphonna mun a, angainau apatna hi. Hallelujah. Masa thei le jing uvin. Eihon la pi ding mong mong kinei lou na. Kapi nu mama ima kanei poi. Ahinla Pakai in jan hi in, inlam kipah thanom a, lungmong a nakile soh kei thei kit tauve. Hallelujah. Ijeh inem itile keima in, chirup vantil khat cheh kalhonpi sah ding nahiuve. Hallelujah. Oh, chirup vantil chu ichoh diu hile, iti mong mong ichoh jou diu ta. Nikum October a chu Pakai in asei ta, thuphon khat a chun, October in chun, namit sing uvin, mit isin sah. Tu tah tah chun kavantil ho lah a, athumna pa, ahung kumsuh in, nanghon nam mite vengbit dinga keiman kapeh nahiuve. Hallelujah. Ipi vantil ham tile, chirup vantil ahi. Koima nam kapeh kha lou, tahsan a, hangtah a gakalson ho jan hi aseiyin, thisan phal ngam a, thi ngam a, kitohdoh ho, thikhop hel a eitahsan ho na. Thi ding le uva, atahsa thisan icha lou hel a, thina khop hel dinga, kipedoh ho dinga chu, ka vantil hon, atonsot a, keiman nangho kapeh nahi tauve. Hallelujah. Ahinla, Pathen in amijah uva, cherub vantil ni apeh chu, eiho vang khat khat ipeh nalai uve. Hiche chu amijah pan, eiho kihina um kit ahi o. Ahijongle Pathen in khat jong chu hunset nante tia na. Lhepna ito ding kham pa ba chu eipeh u chu. Hijong chu lunglhai um mong mong jeng hi chun. Naote ho jong kipa ding kaginchat. Ajeh chu, tuni thuphon inga doh nauva, tuchan ito doh nauva. Lungset tah in natou mun uva khutdohna neipeh kit u te na, neisah kit tadiu te. Kangpokpi langa hung pun khutdohna inei uva lungset tah in. Kangpokpi langa tuchan geiya keima hung a che nailou ho. Koi tau, koi tau, kipa um e. Tui kang sun khat ani che be tan, tunia, mihing eiho khat na kipeh thei lou. Vana kona, avantil te Pakai, napeh eipeh tah jeh in Pa Pathen ithangvah kit uve. Lolhing mong mong nei tauve, camp hung lah a na. Leiset chung camp che kha lah a, vangphat in lolhing pen nei ta. Na hamphatna pau lha su ding tai na. Thisan geiya tahsan ho ati bou te, ati kit e bou vin o. Jinga thai a itahsan lhah dai kit a, imansah kit a, ile mang kit le ta chu. Chuna ma vantil ho athing lou toh khom khom thei pouve chu. Hitabang in Pakai thu chu, avantil kapeh tai ti jong, nathina uva naumpi thei lou ding chu vantil ho chu. Nadalhah kit ding ahi na. Ajeh chu amaho chu atheng ahiuvin, thina hinkho inei lou uva ahile vantil hon eiup khum thei lou ahi. Hijong chu kitilkhouna in gasei kit u tin, athupi pen khat jan hi a kipa thu ija pen u. Tuni chan geiya thutep thon ngeilou hepa in, phul la ding keiman kahin sol ding. In namo eikibolna ho jouse hepan eimupi na. Tuni chan gei jong eiho kitha tabang a. Tu vannoi khantou dungjuia, tulai tah a vannoi khantou dungjuia hitabang a. Hinge khat le ni. Tahsa dol a khat le ni. Kol ho lah a chun, UP ho lah a chun ivet nai le, Crime Patrol ti ho dang dang ho ivet nai le chun, kithana gimnei ho chu um ji nai na. Ahinla, jat khat le jat khat, nam khat le nam khat, kidou kinahna ahi, hitabang lom ahi, kitha kimat hi. Ukraine a jong gal aumna in, ahinla, eiho tabang ahi, kibol hi umlou ahi. Jesu in amaho hi, Pakai in eipohnapi behseh jiuvin. Nipi lhapi noiya, jum jamo, kiu changa kijotsah kiti chu Pakai in avantil ho mangcha in, hiche phone chu aumna pa a konin, net umna gache a, an viral sah chu. Nikum September a sei Pakai in na. Namo hi, nahon nang hin. Nathemthu jong nakisei thei pouve. Nadihna ho jong kiseidoh theilou nam mi nahiuve. Vantil gilou hon September thu pun mai sa nanei uve ta na. Idihnau jong, ithemnau jong. Nipi lhapi noiya, Pathen mitmu le, mihem ho mitmu tah jong idihnau jong chu, eimo kam tah seidoh joulou te jong chu. Hite chu ihi na, Pakai in avantil ho mangcha in, hiche video ho bang chu vannoi het in, an thejal tai. Hiche jong chu Pakai natoh mama ahin, aban Pakai in phul la dinga kasol ding tin, tukum May 3 a konin chun Pakai in gel ahin lhasah tan, koipi gopi anunsah tan, twisang aletsah tai. Hallelujah. Akitepna khat cha kakhon u. Jan hi akitepna sa so Pakai in. Nam lentah tah ho jong nangho dinga kasem ahi. Ni le lha ahsi ho jong, vantil ho jong, nangho jen dinga kachat in, nangho dinga kasempeh nahiuve. Semtil a kona keima tohgon guilhun theina dinga, keima in nam lentah tah, bolthei tah tah ho keiman kana tun ahi, nangho dinga kasem ahi. Kichehna ngeina phondoh tauvin, nagam pumpi sang uva. Ale, nagam pumpi uva vaihompa. Gamsung ati le na, Manipur sung ati le ji. Gam pumpi ti le India pumpi seina hi na. Na gam pumpi uva, vaihompa sanga, ale thuma thunei jo, thahat jo, katundoh pi ding nahi ve. Hallelujah. Asei bang bangin, nivei attempt. Pakai meichang vantil ho asol in alen koisah tan. Hallelujah. Alhut bu kha ding jong chu Pakai aven doh pi in, tuni in, vei khengsa in Pakai ahin tundoh tai. Vannoi khantou dungjuia chu min US President hi World President ati ji chu. Athuneina chu dik dan chu kati na. US President khat hung hi chun vannoi pumpi homa super power thunei pen nam khat ahi ji uva chu World President kiti ji. Tunin Pakai jin vannoi a ding tiu hilouvin, atumin eiho nam a Pakai atohgon ho subulhitna dinga Pakai in Kuki te a dinga, eiho nam lhan te a dinga, achate a dinga Pakai in US President Pakai in, eiho nampi a dingin jong President dingin Pathen in ama deidei bolsah dingin Pakai atundoh ta. Hallelujah! Ajeh chu leng ho jong tungdoh keima kahi. Laltouna tousa jong nolha thei keima kahi. Tunin Pakai chu eiho nam kithopi ding mong mong a tunia ikim ivel a jong koima ipanpi diu jong umlou, UN hihen lang, hoilai hihen lang, hoilai mun hijongle eiho chungchang thu ngamtah hangtah sei ding umlou. Nikum September tarik 2 a chu Pakai in namelmateu nathu hi akoi dapsa athisa ahitabouvin. Khang 10, khang 10 mana la, khang 100 chan geiya nathu hi kiledoh talou ding ahi. Mangthah kei ding ahitai. Pakai, ni ni, natao ngai jeh in ni thum atin na. Ni thum sung hung kitao vin ahile, ani thum hinna jan Pakai, nathu thisa kachohing pi tauve. Hallelujah. Athu thisa ahin chohing a, tunia Pakai in atenggol themlam ding chu Pathen in, tuni in Pu Donald Trump eitundoh pi tauve. Hallelujah. Ajeh chu Pakai avaicha poi. Vaicha genthei te, nulou palou te pa ahi. Nam nuinung te pa ahi, Pathen ahi, ama. Hichun tuni in kidang tah jan hia, thuphon la kipa umpen, athudih thot ngailou Pathen in na. Akaidoh masanga nasei tai. Tunia, hichan geiya, Pakai in akitepna nikho, aguilhunna pa chu eiphonpi uvin na. Lha li lha thum advance a chu Pakai, lha nga langa chu eiseipeh u ta chu. Inga lal kei uva Pakai. Kei dinga, kaphondoh nikho toh, tuni nikho, aguilhun nikho chu kei a dinga chu. Anikho chu khat eibou ve ati chu. Eihon lha li lha nga eina nga jiu na. Ijeh inem itile, keima Pathen dinga, nangho nikho 1000 chu kei dinga nikhat tabang eibou ve. Nangho dinga vannoi khang pumpi jong hi kei a dinga nikhat tabang ahi ati chu. Mi ama thi theilou tonsot Pathen chu na. Ama dinga chu nikhat ni ni ti chu sim theilou chu. Eiho dinga eisimpi thu hi. Hiche chu Pakai in athutep tunia, athutep akitepna guilhung ho lah a, guilhung khat jan hia Pakai in hangtah eiseipiu khat ahi a chu. Israel te Canaan gam kapeh banga nangho nam jong katunna dinga chu gam kapeh ding nahi ve. Hallelujah. Ama dinga chu umsa hita chu na, hilou mo. Katun ding ahi tia tun ta chu la, mipa na. Akhutia tunia, nanam u katun ding ahi tia la tun ding ahi chu. Anikho bou chu ho min simdoh la chu nga la um ji thu ahi na. Pakai a dinga chu. Aphondoh nikho toh aguilhun ni chu Pakai dinga khat bou chu. Themgao ho kama aseiyin, Isaiah themgao koma kum 700 masangin aseiyin, themgao dang ho koma kum 500 masangin aseiyin, asei jouse chu ahin subulhit chu la ama dinga na. Leiya hung asubulhit ta chu. Eiya tunia, nangho nam mite kavilna ding pa hi, ana umlou hihen lang le keima hi tahsan jong hung pong katin, cross a nana lhatdoh pouving ati chu. Eiya tunia Pathen tohgon umsa. Pa khanga, Chapa khanga, Lhagao khanga, Pathen tohgon umsa lah a, hiche khang sunga hi, hiche hun phat laitah, jan hi jong sei tai. Khang la khang vangpha pen na. Hitabang kipana hi, khang sang sang chi jong um taponte. Agil dan aloupi dan chu. Hiche khang sunga, ipin kha mei mei jong hi, iti hamphat hamphat hitauvem, hia chu, eiho hi, inam sunga Pakai in jan hin eiseipeh nauva chun, Michael Vantil jong Pakai in kape ti chu la na. Ningkum December tarik 15 chu, va a, vantil te chu hui asosah ji, meikong asosah ji ti chu, Hebrai bung 1na chu na. Ahia mi sunga mu thei u chu, hui asosah ji ding le na. Meikong asosah inte, va a mu thei um ji chu. Hia chu, Michael Vantil jong imu ve tahtah in na. Hiche banga, ima khovah ho jong hi, kei sanga, nang sanga, hilai muna nahung tou hi, alhem ham, alim ham, atah ham nahung tou hi. Lai muna tou ho hi, alhem nei vam, atah nei vam, alim nei vam. Lai muna tou ho sese hi. Atah ngan hiu chu la na. Alhem le alim khat chang kim lou pi chu. Ali khat chang kim lou chu. Hiche banga Pakai, Michael Vantil jong atah tah a imusah ta chu na. Pakai in, bong na yai na vah lai uva chu na. Avantil jong front line eimusah ta chu la. Hiche chu. Eina pui lai u hi in ta, eina hung neh phat le ta na. Tunia nang tah ban, nang ban atah na kiti thei le, Pathen chu iti tah atah hita na. Atah be be Pathen hi. Akitepna ho jong thol lou hi la, hung tah soh kei hi. Hijeh in Pakai in, muthim lhangkhal ho kana sem ho pi tai. Vantil gilou ho thaneina ho jouse na gamsung uva, alenggam abei tai, amang tai ana ti. Hallelujah. Hiche banga, na nam sung uva, tua nangho sunga hi. Milim houna ho, tahsa chihna ho, dan na kisem ho, kingailutna lhem ho, hiche hi, alhem ho jouse hi keima in, kasepsil ding, kasuhtheng ding, tutua hi, hiche lhagao gal chu, hiche gal chu, nasat lai tau, napal lai tau ahi chu. Hallelujah. Ipal jo theina ding jong, tunia thupi pen chu, hilai muna itaonau hi na, adai lou hi la, lhagao mei iti kong uva, khat le khat ikisuhat to uva, khat le khat ikikai to uva, tunia thupi pen, hilai muna lhagao mei iti pau hi. Konsah jinga, mitsah lou hela, iti kong jing diu pa chu, Pakai lunglam ahung hi in, ningkum May 3 a konin, November 3 chan chu pa leu a, kum 1 le lha 6 ihung lhin uve ta. Pakai boi sa kalou na. Hia tunia kum 1 le lha 6. Pathen thutep khat chun, kum 1, kum 2, a kum 3 lhinna, ana ti banga chu. Pakai jal a chu, kum 3 lhinna dinga chu, tuhin alampin kisei le, kum 3 a dinga chu, na, half, akeh khat chu ijot chai u ta chu. Hallelujah. Eina tipeh dungjui uva, Isaiah 37:30 to 37, eina peh dungjui uva chu. Hia chu, hiche kum 3 ding chu, kum 1 le keh chu Pakai jal in isep lhung tauve. Hin jong Pathen ana thangvah utin, tuhin, tunia hi, sapten, "Action speaks louder than words," ati bangin. Ana toh in, Pathen in eingailut nau, akam in hasei tapong katin, athun hasei pong katin. Ana toh in ana vetsah utin, ana toh lam in hin, hiche dinga. Pathen in tu chunga inam uva akitepna hi, ahung guilhun teitei ding dan. Kitilkhouna in, hilai in sim kate. Thuchih bung 30. Thuchih bung 30 chang 21, 22, 23. Thuchih bung 30 chang 21, 22, 23. Ajeh chu thil thum noiya leiset akikhangin, thil li noiya vang akhang jou poi, akhang jou poi. Thil li noiya vang akhang jou poi, ating jou poi, anang jou poi ati na. Thil thum noiya leiset akikhangin, leiset chu akithang e. Thil thum noiya. Thil li noiya hin, leiset apang jou poi, akhang jou poi, ating jou poi, anang jou poi. Hichan chu ipi ham, thil khatna a chun, Suh in vai ahin pu a. Translation masapa chun, Suh leng achan hel a ti le. Suh chu leng ahung chan. Khatna, anina a, mingol in oiva seh a an aneh a na. Mingol in an neh oiva na dimset a kineh. An neh va seh. An neh ding va seh a neh. Mingol in. Abana chun, theh umtah numei in. Khatpa chun, koima deilou numei, ji phatah, jipa ahin nei ja. Alina a chun, suhnu in, suh numei in, apinu mun ahin khel phat vang le. Hallelujah. Gilmo mong e. Tu sunga hi nangho dinmun chu chu hi bou chu. Kelngoi chingpa Pakai David chu Israel nam pumpi chunga Pakai lenga tun ahi. Hallelujah. Suh ana hi ahin, kelngoi ching ahin, Saul a dinga jong chu asuhpa ahi. Ahivang Pakai in leng atung e. Pakai lenga atun nom teng le koi ham akhang thei ding. Hallelujah. Achapa leng minthang tah in Pakai atung ta. Tunia in namo tung ding ding, suh hina uva kona Pakai van gou lu ding lengcha tia kasei nei tauve. Hallelujah. Jan jong isim tauvin, suh hilouva, suh a kona ong thol dinga keiman kachohdoh, kakoudoh nei tauve. Jan nei sei ti. Chamlhat nei tauve chu na. Ahinla chamlhat nau agom kom lai in na. Tahsa pen ngaichat ho, suhpilitna mang hih in ati chu na. Zalenna pa chu. Hia tunia Pakai jin hichan geiya eipanpi ding u abei hel nunga, Pakai ilengpa uva hunga, Pakai amatah ijipa uva hung panga, Pakai amatah tunia an neh ding neilou te, min, mingol te, eiti te ho min, noi nunga amu te chu tuni chan geiya oiva uva ikimu uva. Hallelujah. Neh le don jong tuni chan geiya Pakai suhnu dinmun in ana ding jongle hon tunia lengnu dinmun a Pakai dinsah dinga imakho uva kitepna ho le tuni chan geiya eipuina ho jeh in Pa Pathen ithangvah uve. Koiman kham thei poi ti chu. Lei jong kham thei poi ti chu na. Pakai kithutepna ho jouse chu hung pui nung soh kei ding ahi ti chu hichea kona chu imu uvin. Anina a, tuni ithupi pen diuva kahin simdoh nom, tulai, tu hapta ni sunga Pakai in kidang tah a eihoupi na pen, hiche hi hin sim lhang kate. First John bung 4, First John bung 4 chang 16. First John bung 4 chang 16, aban le 18 jong kahin sim ding. 16. Pathen in eiho a ngailut anei hi eihon ihe uve, chule itahsan u ahitai. Pathen chu ngailut ahi, chule ngailutna a um a chu, ngailutna a um a chu Pathen a um ahi, chule Pathen ama a chu um jia ahi. Ngailut sunga chu kichat umlou ahi. Ahin ngailut chamkim chun kichat chu anodoh ji ahi. Ajeh ham itile kichat chun talent mat ding anei ahi. Chule mi akichat a chu ngailutna a chamkim lou ahi. Aman eingailut masat jeh uva eihon ingailut u ahi. Pathen in athu hin phattheiboh peh tahen lang. In kidang mong mong in lai pipen a kalah nom chu, ngailutna in kichat mong mong neipoi. Ngailutna in tijatna mong mong neipoi na, kichat tijat neilou. Hiche hi tu chunga abul tila kona katahsan nung jenga jong kalungdonna pen le, lhubu pohkeh liu, lungchang pohkeh liu a agel lai le tahsa dola chu kagel thei them mong mong lou pa chu. Van Pathen in, van leiset sempa Pathen in, Israel te navilpa Pathen in, tahsa a hung kiphongpa Pathen in, tunia nangho lhagao a kavil neive, atipa hi hiche hi. Ka tahsan nung jing a jong, ka nung gel gel jia le na. Gel hahsa ka sa, kul si hahsa, hahsa ka sa na pen chu, chu chu. Mipa khat le mi toh ka tou khom u nei le. Mipa khat chu ngol doh u chu a gel ai. Ante ho nampi ni Pathen hi ta chu ei vil thei diu. Hiche Pathen mong mong chu eiho hi. Ei vil le oi ja sa diu pa hi. Gel tu chan ai le. Hithei lou thil a kigel jing chu. A hah dan dan chu na. Gel di dan pa chu. Thei mong mong lou ding chu. Ajeh chu van laltouna chungnungpen a toupa in. Bible a jong hiche nam mite hi ka vil dia tia asei masatna jong umlou na. Hiche chu Pathen in photlot chang tabang a. Kinchat pha lou lai tah a Pakai in. Hiche gal hi anumsa, eiho kouna anei pa hi. Hiche hi, i gel a le, thupin thupi behseh na, sang sang ta behseh na, mihem lhuh bua dinga, suk dinga chu, hithei lou thil hi jeng chu. I thei mong mong lou hi. Ahinla, tuni in, thil jeh dang ahipoi. Tuni a, vannoi nam hi jou, nam hi jat lah a, gam hi jat lah a, country, 200 lhing ding country lah a, pao le ham, nam jat, pao mei mei language pao jong, 7000 val, vannoi, pao nam lah hi jat lah a Pathen in, tunia, eiho nam noi nung pente, mi noi nung pente, tunia, a-o a ijat sah la, eivil u hi. Chihna a khol hon, ngol tete ding. Hetna a khol ho, alhuh bu pohkeh lhuh ja ding. Loupina a khol ho chu, iti ti jong le, hiche hi thilha ahi ti thotho. Mihem lama hithei thil ahipoi. Pakai dingin thil ijakai hithei. Ipi jeh a Pakai chu, athilbol theina vanga Pakai, tu chunga eivil u ahipoi. Aleng hina vanga, aloupina vanga eivil u ahipoi. Thil jeh dang ahipoi tunia, Pathen chu ngailut ahi. Hallelujah. Ngailutna sang dan dan gel dan dan chu. Tuni in, ngailut Pathen chun, anoi nung pente chu, ngailutna a, eivil kha. Hallelujah. Thil jeh dang mong mong ahipoi. Tunia, ipu le, Brother Joshua lungdong ken, Pakai in kapeh sa na chu thilpeh chu kihet tan tete na. Thil dang ahipoi tu sunga. Pathen thuthang nang kina, pengthahna ding, Pakai a kona, kalungthim kaboi a. Jingkah pung 3 a kona, nilhah a, khovah lhah chan pung 5 chan gei, kalungthim pumpi kaboi a. Kalhi toh kanah toh kitho a, kalupna chu kinuh jeng ahi na. Kapumpi a kachet hi kalu jong hi lhoh beh jeng ahi. Hiche sunga chun, Pakai koma, Pa, kanu naobu a kakijil a kona, mihinga twisih tahsa phe kahung soh a, naosen kahi jouva, chapang hinkho kaman a, chapang hinkho a kona, gollhang hinkho, gollhang hinkho a kona, papi hinkho, jinei hinkho kanei. Jinei hinkho jouva, chanei hinkho kanei. Tuni chan geiya, twisih a kona, tuni cha kanei chan gei kahinkho sunga. Keima le keima kakivet a le kakidah tan na, Pakai nasei bangin chu. Vantil ho keima in. Nakijil masang uva vantil ho hi keima in. Nachungchang thu hi, abona, nachonphat nau, nachonsetna, abona kajihdoh sa ahi. Akingam nam mai hung uvin kamasanga, kaphondoh peh diu, nading lai nahuh diu ahi ti chu thuphon chun. Chulai tah in chun, kagel in, kahinkho chesa, hinkho lui hoi kaven ahi. Nikhat lung kei kakikidah chu, katahsa pum hi kakidah jeng na. Ni kihai kaningse. Vajep in nikhat hilai phat an nang kikita. Kakiningse dan dan si tabanga chu. Kakiningse, kakikidah nam phalou chu. Ahile, 2019 a chu hia chu, Pakai koma, kalungthim kabot e tan, kachonsetna jouse he Pa. Alen aneo aboncha in, ajemse pachan gei in he Pa. Nei ngaidam in, ti ngaidam kakithum e. Hichea konin chun Pakai lungthim eihin pe. Hiva konin hin, mihem jouse hi atuma ngailut khat in pe chu Pakai. Ngailut chu kinei soh kei na. Yo, atum beh a hiche nupa chu ngailutna khat hi atum a kanei chu. Hiche a hin hung che che. Tuchung Pakai thuphon chun ngailut thu asei behseh tan ahile. Lengpa Solomon bang chun, lenga hung kitun phat na chu Pakai koma, mite chunga vaibang in chihna kithum chu na. Chihna kithum a, ahivanga, lolhing talou pi chu ajona na. Ahinla Pakai in tuchunga inampiu hi ngailutna kapatna, ngailutna kachai ding chu. Hallelujah. Hin galkang a kanjui, kanjui ahile. Tuni kahung masat chung lau tou kahin, nikum May 12 a, May 13 ni lai a katouvin, May 15 ni asunga kalut e. Pakai jal a tuni chan gei a sungil kanjuina ahi, adeh din, Pathen lhachanu hinkho ahi, Pathen ngailutna dihtah hi kanmu cheh le, ama jal in Pa Pathen kathangvah. Ajeh chu Pathen in, keima ka Pathen un, nangho kangailut bangin ati chu na. Nangho khat le khat kingailu uvin. Keima na Pathen uvin. Tunia nang le nang nakingailut bangin ani nasei chu. Nang le nang nakingailut bangin naheng nakom ngailu ti chu. Tunin ngailut chu kinei soh kei jongle practical tah in min a mu thei tah a ngailutna ho hi na. Isim u isei ho hi. Pakai lhachanu hin kamudoh chu. Ati a tu sunga kamudoh pipen chu. Pathen in ama angailut banga, aman atohkhompi evangelist pu kangailut chu. Pathen ama angailut banga, lhagao a achapa Thanglinsei angailut chu. Anina a, ama le ama akingailut banga, tibukim lou ho jouse lhagao angailut chu. Hiteni vang hi jouse pum kati na, Pathen maiya vang kasei. Hiche ngailutna dihtah ho nei mong mong chu. Hiche pa na. Eimi a mihem hina, akampau, ahamkah na min tin, ahilouleh among among a, gel mong mong tang bou. Pot tang, lhagao bu no di chu na, kisei tang. Sei tang, lhagao meikong a hal ding na, sei tang pot tang ti ding, kiphung tang i ding, kinahpi pi kom di chu na, nung do do kom di chu. Nangho nikhat seh nakibolsah jongle, na insung uva chun, umna ho mong mong ihi ve tu. Naji nacha teu, eijin, kasopi teu khat, taona mang khat aum. Ama taona man man le. Ami Satan ho ano ji le na. O chu boldoh ta chu, aji cha chu asen thop thop ji ta chu. Ahitabanga min kum 30 lhagao bu toh hung kidil a na, hung kifight a na, gal asat na. Ahal jia, kiphung tang, sei tang, pot in tia, sei sei kum chu nang jong nadol dol na bang pha dai chu. Kei na kaban lo ding deu ta hi na sei sei. Niam ja lai na lai chu na. Ahivangin tuni, Pakai sunggil vapa na, asunggil a, hiche ngailutna dihtah anei pa khu. Pathen jal kamu cheh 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 chu. Aman eingai ngai lou vang ve pon, kei kangai cheh cheh ta chu. Pakai, solchah Peter chu, thum vei doh chu na, Peter chu akilhah pon ham. Simon, Jonah chapa Peter. Nei ngailut nam chu na. Vannoi pumpi a taksa hi chu jouse sanga nei ngailut nam. Henge Pakai, ani veina doh kit chu. Nei ngailut em, henge Pakai. Athum veina doh pa na khat pa nuhdoh ta chu. Nuhdoh in tin. Nei ngailut em, tia Pakai doh pa na chu. Athum veina. Henge Pakai nangin nahen nai. Ahinla, Peter le ngailut John hi, Jesu hi Peter in angailut chu. Seijui ho jouse chu angailut chu na. Pakai abon angailut soh kei chu. Judas Iscariot chu angailut jeh a chu sum achinga pang nalai chu. Na, akom tah a, ajet avei a, adinsah jing nalai chu, atousah nalai chu. Hichan geiya chu Judas Iscariot chu angailut chu Pakai. Abon angailut soh kei na. Ahivanga, seijui ho lah a hi, Jesu chu Peter in angailut chu. Na, angailut dehset chu. Hichu Pakai in ahet chu. Ahinla, Pakai hin Peter sanga chu angailut cheh lhon chu hijongle. Peter sanga chu ngailut John chu angailut jo kit chu. Nget kit uva. Ngailut John chu. Hia chu John lekhathot sim leu chu. Ngai, Gospel John hi, ngai, lekhathot ho khu sim leu chu, tuna sim lou chu. Ngailut John chun, Pathen angailut, ahi jeh a chu, ngailut thu bou sei le. Tun jong, Pathen thu ho bang chu, mi ama ama um le toh na. Ama sunga chihna ho chun, chihna Pathen thu ho lou chihna thu in sei ji na. Ama duchan dungjui. Paul bang chun jong, miching ho koma chihna thu nang kasei ji nave ti chu na. Chihna tah a asei chu. Abon a sei soh kei chu hijongle. Amaho lah a hi, ngailut John hi Pakai in angailut seijui ti ve ta. Pakai in angailut na. Themgao ho lah a jong chu, abon a ngailut soh kei chu hijongle. Pakai in, Daniel themgao chu, ngailut umpen mihem ati chu. Ngailut umpen na. Hia kei jong, kakihambolna pipen pa chu. Pakai ngailu pen hi beh ham na, tia khat chu, kitup hi chu. Hia chu, tunia, lhansanu a kona, imudoh pau chu. Peter in Pakai angailut joh a, ahivanga Pakai in Peter sanga angailut joh a, angailut dan dan chu, ngailut John chu, abon uva martyr chang soh kei chu na. Ahivang ama chu, khangbel a thaona akivelut a jong mi na kah kit lou chu. Hichan geiya chu avel chu. Hilou ham. Adang ho chu martyr a thi gam soh kei ta te vanga. Ama chu athina ding muna Pakai ahuhdoh kit chu. Ahivang a purpose thil jeh dang ahipoi. Pakai angailutna pa chu na. Vannoi eihetsah nom jing. Tu chunga jong Pathen in. Eiho nam nuinung pente. Tunin kasei jin a. Jan khan khovah kei ka Jesu na chu sui ko na. Khatcha lah a jong imacha kei pon, ka insung lah imacha kei pon, hetna imacha kei pon. Ka hina ho jouse sei chen chet lang. Nei nuisat behseh diu a kasei lou chu. Ajeh chu kisuna thei mong mong kinei lou na, eiloi ding a chu. Ipa jong paralysis ti bukim lou banga, paralysis ahin hi bou. Inu jong doh thei sot thei kilou na. Hitabang insunga chu. Hung kisei mei mei lou. Hetna lama ima hetna soi thei. Ahivanga tun chunga Pathen in. Koiman eina he hih jong Pakai eihetna. Nampi a taona dinga Pakai eingansena. Nam a dingin panna nanei poi. Na. Jam thei leu ta chu jachat um dan dan chu. Ahinla Pakai. Anina ahin sei pa in thodoh kit chu. Ka dinga kipe thengsel mi nahi. Nikhat teng le. Hallelujah. Oi, pi chin lam toh. Pu PS toh. Lungthim ka kitet diu e. Lungthim na. Jesu hiche lungthim a kona bou Pathen kimu chu. Ya, hei jong imset mong mong thei ji lou na. Ei koma jong hi. Akisel kum thei ji lou chu. Ya Pakai, ka dinga kipe thengsel mi nahi, ati banga. Thil dang vang kanei poi, lungthim vang Pathen jal in kanei na. Amen. Thil hin pu jong chu mi manchang chu kamang jou poi, kajo chana chu thil hin pu hi. Kaman jing khat chu ahi. Tin tu chunga Pakai atum beh a. Eiho nam eivil nau. Nam nuinung penpen te eivil uva. Mi nuinung pente, ti bukim lou va kivetkolna muna hung kiphong a. Tunia inam sung uva jong, abol mo sese eikou khom uva na. Abol thei tamtah dan amu chu. Thil jeh dang ahipoi, Pathen chu ngailut ahi chu, amahon jong mu hen lang, amahon jong mu hen na. Atahsan hon jong mu hen lang, atahsan lou jong mu hen lang, vannoi pumpi, kei Pathen ngailut kahi hi, mu teitei hen tia Pathen in, vannoi mite koma, nam jouse koma, inam sung uva mi jouse koma, aphondoh nom jeh a, tunia lhagao a eivil u hi. Thil jeh dang ahipoi. Ajeh dang hi kihol hol jong le chun, mudoh ponate, hilchen thei ponate. Pathen ipi jeh a eiho nam eivil u ham, ipi jeh a eikou u ham, ipi jeh a Pakai in tu chung gal a eiven u ham. Ngailut jeh ahipoi. Thil jeh dang ahipoi. Hia ngailutna a bou nahetkhen thei diu ahi. Lhagao a kavil hi, lhagao a bou nahetkhen thei diu ahi ti chu na. Thil dang in hetkhen thei lampi dang, khut khut lam chu khut doh lou ding ahi na. Hichun tuhin. Pakai min in lungset tah in ito mun uva na ding u hite. Tuni hi taona sao te hilou ding na. Taona chom te nei ding. Lunggil a. Baba tao ta bangai tao ding. Akham sena taona hi kei jong, kham kham a chu ka tao thei thei kati. I sopi pa, Negro pa, i tao khom a le, ka jachat ji chu. Ka nuijat hon di. Ajeh chu atao ti ngai lam a. Koima umna lam het lou chu. Alungpumpi in hon na. Ama le ama kihei pang jin chu. Athil akoma um tabang ana. Lunggil tah. Tam jong tam sei lou na. Asei ding chomcha el that a sei anga jing jing chu. Ajeh chu lunggil tah a taona na. Pakai toh kihoulim pa. Min hah pumang lam pe chi pumang tao thei chu na. Ajeh chu Pakai lungsung a pa bou chu. Lunggil a kona. Ni lungkei tao ja Pakai sanpi chu hilou pi chu na. Hichu, Pakai lhachan jong. Ataopi jouse, ataona kihou ngai leu chu. Kibang soh kei bou chu. Ahivang, akitaopi nu, kitaopi pa, atahsan nung jeh a dam kit na. Aman jong, atao hah jeh a kadam chom hilou na. Atao chom jeh a dam da chom hilou pi chu. Pathen pon tat sisi nau na. Khatvei Pakai atoh khah le dam jeng chu na. Pakai atoh khah le pa chu thupi. Tunin jong, jani aseina a chu. Taona a, taona bou a kalungsung natoh khah na pau na. Hiche chu kalunglhaina, hiche jeh a chu keiman thilpeh ho na kapeh ahi ti pa chu ahi bou. Taona Pakai lung na. Tuni in, kei jong, akah le, pung khat sung kitaona jong um jin a chu akah le pung khai na. Tabang hita kitao ji chu. Achom asao thupi poi lunggil a taona pa chu. Hepana dong ahi. Lungset tah in tuhin. Khat le khat na kituhto ta diu te. Mi khat khat beh na toh kituhto tin. Mit ana sing u te. Lungset tah in. Lung uva. Thil dang gel pou tin, Pakai laltouna gel u tin. Van sanga sang jo, Pakai laltouna hi. Nuimi gam sanga thuh jo, gan kung a hung lum a. Leigil a ni thum jan thum achang ho chu. Lhagao mang, lhagao mang, lhagao mang. Ngailutna jal in. Thil jih le ngaibu, Christa ngailutna. Asao dan gel u te. Asan dan gel u te. Ajao jeh gel u te. Athuh dan gel u te. Job koma chun. Leiset pumpi sanga jong sao jo ahi. Twikhanglen sanga jong len jo ahi ti. Pathen thu, ngailut thu, thu ta. Ka ngailutna hi ipi toh nate ding ham ti. Ipi toh te jong leu chun, natena sang uva chu sang jo nalai ahi ti. Pakai thu chu hi nau hi, thil jeh dang mong mong hilou. Ngailutna hi, kicheh tah in musah. Lungset tah in, Pakai tao dan eihilou kahi. May 13 nia tao ding dan eihilou hi, kalung hin jui poi, lungset tah in. Ka kipah uve Pakai. Na aw nei jasah jeh uvin. Nangman ka nam mipite avah mangthai ho khu. Nangman na henga ka puilut kit theina ding uvin. Nangma ngansena, mopohna ka chan thei jeh uvin. Ka kipah uve. Pathen, ka hin thangvah uve. Mopohna ka channa bang tah uva, ka suhbulhit uva, ka tohlhah uva, ka molso thei theina ding uva, na Lhagao Theng in nei kithopi uvin. Nazareth Jesu minin ka hung tao uve. Amen. Tuhin, i kituhto hi Pakai masa penpen a Thuphon bul in sun, Paul lhachang a kituhto sai. Hilai a limit ho hi, hiche hi, van mite umchan ahin na. Hilai kiu louva, i nam sung uva, nikhat in anchan ding chu. Hilai mun a i kilhaset ding u le, hilai mun a tahsan lhahdai ding u le, i nam sung uva jong gal le tol hat ji le to. Thina man a ding sa. Ajeh chu hilai lhagao meipum dung a Pakai neipui u chu. Chomkhat kilungto tah a i ti lai uva chu. Gal umna mai het lou piu na. Koi thi lou pi chu. Tua ipi jeh a i thi kit lou ta. Atao khom ho jong i lhahdai chu. Atao khom ho jong kingaidam to thei lou na. Alhatcha ho jong, pastor ho jong, hi kibung khan khan alai chu. Hia chu, tunia hi, hilai dinmun situation dinmun a, Pakai in atmosphere hilai dung chu eipui jiu hin na. Eiho hi tin-cha mama ngai jin. Hijeh chun tuhin, chomlam tah in, hi kitutu pau chu ichai tauvin tuhin Pakai in June 18 nia hin aseipiu chu, kingailutna in kikoi uvin lang kingaidam tu uvin. Khat le khat kitaopi tu uvin. Kikoi uvin lang na, ati. Numei pasal chu kikoi melset lom lom le na. Ilang koi hahsat jong le na. Beh na. Khut beh ga kikoi thei na. Ahilou le, lai beh hung ga koi thei. Lai beh hung na. Lai beh na. Bol lou na ti na. Ina bolsah u. Unit ti ni chu. Tuhin, chomcha khat na, kin amen kan ti le chai ding. Khat le khat ngaidam kithum tou tin, khat le khat Pakai in eiho kiu hilou in na mo. Kangpokpi thuphon a chun, David gam a chun, Pakai in asei khat chu, na pu na pa teu chonsetna, tohkhel bolkhel ho, tu khang a khangthah te chunga ka ngaidam tai ti. Hallelujah. Ei ngaidam sa ta chu na, ya pu toh jing ahi. Ya Pakai in ei ngaidam nau, khat le kingaidam tu na. Chomcha el khat in khat le kitaopi tu ding te, tao te. Amen. Kan bol kit ni. Amen. soh bangin, Pakai, kelngoi mul jol sel bangin neisem jo. Atong lai hin ding Hepa, asang lai hin suhsah, hin sah, hin suhsah. Mol a tangsang, lungthim kichoisang hi hin sumen. Aphon lai neisuhnam, aphon lai neijih jal pi Pakai, kanam pumpi. O Pathen, leiya kane. Sial ten ku anei, chunga lengvacha ten bu anei, mihem chapan lungapna ding anei poi nati. Tunin jong, Hepa, vanlal touna toupa in neivil. Tunia mut ot lou ho jouse tunin athah e. Lungkisih, lungheina, lungkisih le mitlhi bou, keima koma mun anei nati, Hepa. Kanam pumpiu, lungthim jouse hin abot e, mun bot e in lang Hepa. Lungkisihna lungthim hin pe. Tunia, hichan geiya, navilna o hi sopi theilou lai jouse Pakai. Mitlhi hin pe ta. Mitlhi bou in mun anei. Mitlhi bou in Pakai kanam tun ding. Tunin, kaneisun, hilai muna taokhom sese, lungkisih pum le, khat le khat kingaidamto pum le, Pathen mitlhi hin sengin, Jesu min in kahung taokhom uve. Ana ding kit u tin, tun ding uvin lang, na, ding uvin lang, nabon uvin. Ngai tau na. Kipah pumin chibai kibol soh kei uvin. Kipah pumin ti kha kei le ong. Kasi ta le kei lou te. Kipah pumin chibai kibol soh kei. Ngailutna kichibai. Ojapi na sei. Kichibai jong hi aji adan um soh na. Bang vai soh me ba me bang vai soh na. Ipi ham. Ara sim me se na kan bol le. Ahin lhagao mite chu. Kichibai dan jong um soh. Ahilou le, koi ham khat chun, Evangelist pu chibai abol a, thilpeh chan bu ho ladoh pi ding asa doh pi lou pi sa. Kei sa lou hi kibol mong lou hi na. Kipah pumin chibai kibol soh kei jong. Tun alina in, step lina na chiu tin. Nupa hile bou kikoi phal phal u tin na. Chuche hile vai le, loi sa mong mong hile kikoi phal hin tin. Tuhin, kikoi to uvin lang, kahin ngailut jing ding nahi, tiuvin, Pakai thuphon na seisa ta chu na, ni ka ta chu. Ko lhacha ti chu nei bolsa. Pakai, na kibung khanna pau, na kilang khanna pau, achom achom a bung uva na kikhanna pau, na pau keima, kahin sona pen ahi. Kei soh chu. Chun hou lhacha ho, Pakai masanga chu. Kahung kikoi to tauvin, kipah tah in kahung kichibai tauvin. Kamai ve uvin nati chu. Ven kamitlhi, kipana mitlhi alung e. Hallelujah. Ngailutna alhem ahi laisah in namu kitung doh jou lou ding. Ngailutna tahtah pa bou a kona namu kitung ding ahi na. Jesu kahin ngailut jing ding ahi kiti to tauvin. Jan lah kin kana bol chai kei te. Mi pasal kajot lutna beng u kaban soppi ta. Ahinla tuchan gei hilai kageh jo jeh chun ka inneipi beng, tuin kah chu kalhun lutna ka inneipi toh kachanu beng kachoppi kit lhon ahi. Ngailut jong adan dan um ahi na, ka jouse. Lhagao dihtah Pathen lhagao ngailutna kahung chan a chu. Lhagao mite kichibaina dihtah chu kikoi ahi kati. Eiho lah a chu, numei pasal kimoh koi theilou khop na. Hia chu kibol theilou chu. Ahin pasal ho vang chu. Tuni hin umchan phatah, Brother George in phatah abol jom in na. England gam a, ahilou le gamdang a, lekha ana sim foreign che ngei jep tia hi. Ama hi jachat mo diu chu. Mo diu. O kani mi kol kha le lha mong mong lou na. Pastor pau ni ama mi chibai a le mi khut a kati. Me tan di di kin. Ama ani loi sa mo mo sa chum di. Church koma chu kichibai hi phan lou chu na. Koi teitei ding. Alhangpi a eiho sanga Chinese ho po jo hi na. Chinese ho kitong kha lou ji mo. Anu pa hitia chu. Ahile Chinese, English missionary khat China gam a chia chu. Khangdong chapang khat hi speaker Pathen thu seina hi khat chia. Chinese pa toh kikoi chu khangdong pa toh chu. Amaho custom a khang thum a um ngai lou thil hi chu. Hiche eikoi tahtah a chu kahung pengthah Pathen thu kangai a. Aman chu Pathen lhansana atong tan, missionary atong tai. Hallelujah. Kikoi jong chu ngailutna kikoi kha le na ga su chu. Keiho China te chu dal jing hitabang um ngai lou ahi ti chu. Kanu kapa jing ikoi lou ahi ti chu. Hiche pa chun asei. Hibanga hi ngailutna kikoi ti ngai le. Nikhat na jong chu lhasan ka koi chu thil jeh dang ngai poi. Anung ma suksei tousei jong leu chun na. Ngailutna jeh a ka koi bou chu. Isunga na ngailutna na an hop phat na. Jani a jong chu Pu PS bing ka chop le pu ra ko. Ajeh chu First Peter Paul in ana sei chu na. Amo jeh jeh kiti. Agao a ngailutna dihtah na. Atah in nei ai le. Acham lou hi la mo be be. Ya Paul in Timothy koma chu. Na sanga hen jouse na. Nu te jouse na nu tin la. Na noi ma khangdong khangthah numei ho jouse chu na naonu bang hi ti. Numei khat chu naonu na ka penpi ka sopi ka gel a le, iti jon lunga ka vet thei mong mong ta. Mang jeng chu ilungsunga chu. Khangdong pasal ho chu penpi sopi banga na. Hitia pa te ho chu chungleng ho chu. Ipa dinmun a in gel te ngai le. O, kihotna man phat um hi, kidongna ding phat um poi. Tia Paul in, kibing chop thei, kichop bou na ti chu. Amo sei siam kiti chu, lhagao a itui tah tah le na, kichop ngam e bou ve. Hichun jan hi in Pakai jan in kei jong. Lhagao in kana kaisang ve tan. Kikoi kiu hi louvin. George jong abing kana chop tai na. Pu Thangsing abing kana chop man tai. Baba pa jong abing kana chop tai. Baba jong abing ka chop tai na. Maja pi jong abing ka chop pi tai. Ka chanu jong, ka jinu jong jan a cha tum bia na. Ngailutna theng kibing chop uvin tia Paul le Peter asei bangin. Tuhin. Kingailutna kichop tun khat le khat kisalam un na. Kisalam dan khat chu. Ngailutna sangpen khat na. Kisalam dan khat ana hi dan ahi. Kei in sap te hon. Abing bing ga sut ta bol lo na. Yon kijapi keu le u ka de. Athengsen a bol ho dinga chu ga sut chu na. Ngailutna thu hi bou. Tuni hin. Kei vang ka bol ngam e ti sese, lungset in football, ka koipi ni jong le na, amasanga, ka loipa jong le, ka chom ngam e ti sese, khut dong ta diu te. Chuvang chu Pathen jong, kichop tu le ti nai lou sese na, kichop tu ngam bu pong ka ti. Ahivanga jan a, i pu PSC, kei na kite ji mong kei hon ji a chu. Tunia vang hile, nangho jouse mitmu changa na. Pu PS toh keini kahung kibing chop lou. PS, ko do hama. Pu PS a potdoh tai le, Chandum mi khat bou hin hong kati na. Brother si ka. Pu, lungset tah in. Pakai in eingailut bangin, hepu jong kangailu in na. Pakai in eingailut bangin, nangho jousen kangailu in. Ka jong kasei lou in na. Lungsung kema pun in jong, keima jong kaphatchom chu. Ipu Kim hoi jao chu na. Hijeh in ipu hi Christa ngailutna mong mong in, kingailutna kichop tona, themsen kichop tona ti bangin. Ipu hi nampi pa khat ahina, na. Pathen lang khat ahina. Mopohna tuni chan geiya, amopohna subulhit, kitou jing chu ama na. Ina kei jong, kajo kham kham a tuni chan geiya, nampi dinga taona na. Meitei khat ahina in. Pakai, tahsa doh lai sea le kapu mong mong ahin na. Kanu te mong mong ahin. Lhagao doh lai sea jong le, nampi a dinga pa khat, mipa Pathen deilhen khat ahin, chule Pathen lhansana tohkhompi khat na. Hina in. Pathen min phat khompi khat hina in, in ding thong. Pakai min tao tante. I lhagao i huhhingpi jing Pakai thangvah in hen. I lhagao ngai uva, lhagao a eivil uva. Tonsot a hing jing, lhagao theng Pathen, i Pakai u hatsun in, tu le tonsot gei in, anam mite lah, chate lah a hin. Pakai Jesu Christa mi lungset, Pa Pathen mi ngailutna, Lhagao Theng kithopina, lhonpina chun. Tunia hilai mun a taokhom ho le, mun tin gam tin a um, Pakai nam le achate jouse chunga, atonsot in um jing tahen, kakipah e. Kipa me, nom isa na mo? Anom e na, pung khat ival tan. Ahivangin koimacha, aphun le aning kita jong um pouvin, nom isa soh kei uvin ati tia chu kala ahi e. Tuchung Pakai Lhagao thuphon a chun, amasa chu nivei chu, hiti cha itao vang uva chu, nachung uva kalung alhai e, ati lou. Kalungthim chu nom o kei ipi pen hi, ahi ta ding o Pakai lunglhai lou na ta chu. Taona nasatah a iman u ahin, ahin jan hin Pakai Lhagao thuphon a chun, nachung uva kalung alhai e, anti tan na. Kipa dan dan chu, kamitlhi alung tang thei pon Pakai chung uva lunglhai chu, kakipah mong mong, nangho jouse nakipah diu katahsan e. Hijeh demna jong jat jat itoh na uvin tulai a, a viral khat chu, Saul lengpa in thempu kit atoh jeh a, anam mite manthah achu ti tabang, ti ta ansei u chun. Kei jong kalungthim a hung kilang le khat kit chu ipi tam tile, happy PS chu agot ma hin na. Ipi ti tam tile, Mosi chu amiten gal asat a chu, ama gal sat lamkai in apang pon, akhut adoh ma, akhut ajah a chu. Pakai in gal asatpi a, amelmate chu gal ajosah ahi na. Hiche jeh a chu, tunia Pakai in kamipa atin, aman hilai a, Lhagao galsatna nati na, mitlhi a Lhagao galsatna hung din jing jeh a. Tuni chan a, igal u hi Pathen in, Pakai vantil in isatpi jeh uva, lungmong sel a i um u hi. Sei jing uvin, demna thu hung san teng le gal nasatah hung hat jin. Thi neo tah tah in hung thi jin. Ahivangin ihet thei pouvin. WhatsApp a dung ipi ham idon a ilungthim ana jin. Seilou ding ti vang a chu, kisei nom ji, kidonbut nom ji chu, kei ding le kathusei thei lou toh, kei nei pouvin, ei kham cha khe. Thusei hi in group da dung a eu hi ding ti. Akit control na na vang a, hiche chu kaga ji man kit eng ti. Ahivang a chu, atam jo hin taona pumin hi in, taona lang jo hin kaha panin, thu hi group da dung a kaha sei nom pon. Hiche chu neo khat, tahsan chate ho jong. Hitia chu, alou thei lou va, donbut ding khat hung um ji chu, chuphat chun hangsan tah in, mi toh kinah ding vang chu hipon. Angai ngai na donbut teitei ute ti chu kasei doh nom na, itilkhouna dia kahin sei hin. Eingailut Pathen ahin, Pathen in eingailu uvin. Lhagao mangthai ho eingailut diu ahin. Jing nikho le counseling class um kit ding ahin, inko, isopi u inao, jaosah nom chan jaosah thei ding ahi ti chu, phondohna jong kahin nei hi hen lang. Pung 10 a kipan ding hi jing counseling class a jao ding ho chu hung kimagot u hitin hin masol ute, inko, isopi u nao um ahile, hin mapui ute ti chu kahin hetsah hi hen lang. Phat ho damsel a eichaisah u Pathen koma kipa thu seina le jing nikho hilai mun a damsel a Pakai thupeh nitna hung kalsong kit theina ding, hung kalsong theina diuvin Pathen koma panpina hi phat chaina hi, George in manpiu le tunia dinga iphat ho achaina hung hi ding ahitai. Pathen jahna ding chan leu ma. Kihong leu. Hallelujah, Hepa, kakipah uve. Siang tong na kong a nuam tu kai tuni. Tuni hun in na tate, na hing lungset dan kihe uvin. Nangin na o a, mapa na hing vet den jing jeh chun kong a nuam tu kai tuni Pa. Tuni hun in Pa, na deilou jonga ka program hun sung uva ka mangkha um jong le ngaidam a. Hitan chianga nang umpina te, ka dongna jeh chun nuam tu kai tuni Pa. Ka hoi man u le, ka chim man ahi sia Pa, nangma itna le lungsetna ngailutna bouseh a. Nangin hitan chianga na hing vetna le na hing mapui te jeh chun, na min siangthou na kong a nuam thu ka hing tun hi Pa. Jing che jong counseling te um ding ahi a, Lhagao a, Lhagao mangthang ding te nangin na phalsel. Nangin Hagao mangthang ding te jong hin puilut in lang. Evangelist pu jong mangcha in lang. He Pa, Hagao mangthang te hi atam thei pen a kamat chiang un, kagam jong pan un ding ahi mai, He Pa, nangman panpi kei. Thil bangkim a nangman loupina pa toh hing tang tan chin. Hiteng teng a sisan man tamang le, ka Mangpa Jesu Christ min seng tan kom ka ngen hi.